Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semua, semoga teman-teman selalu diberikan kesehatan ya, dilancarkan rezekinya dan dilancarkan segala urusannya, amin. Teman-teman, kali ini kami mau road trip dari Malang menuju ke Palembang, Sumatera Selatan, dengan jarak tempuh perkiraan sekitar 1400-an kilometer. Saat ini kami sudah sampai di Kota Batu ya. Di depan itu ada alun-alun Kota Batu. Saat ini menyusuri Jalan Semeru Kota Batu. Jadi kami road trip dari Malang nggak langsung lewat tol, kami lewat Batu nanti ke Jombang, baru masuk gerbang tol Bandar. Nah, di depan sebelah kanan ini adalah alun-alun kota wisata Batu. Saat ini lagi melewati daerah Payung Kota Batu. Daerah Payung ini jalannya berkelok-kelok ya, dan menanjak terus. Di bawah sana ada objek wisata Songgoriti dengan banyak villa-villa. Di daerah Payung ini banyak warung-warung seperti ini. Sebelah kanan ini warung-warung yang menjual aneka makanan dan jagung bakar biasanya. Dulu daerah Payung sangat ramai sekali untuk istirahat dan nongkrong-nongkrong. Sekarang setelah banyaknya kafe, daerah Payung jadi sepi. Ini perbatasan Kota Batu dan Kabupaten Malang. Sekarang masuk daerah Pujon. Ini ada persimpangan, kalau ke kiri ini ke objek wisata Coban Rondo, dan di depan ini juga ada gang masuk ke kiri ke objek wisata Cafe Sawah. Terus lanjut masih di daerah Pujon. Di depan sana ada objek wisata Flora Wisata Santera della Ponte. Ini adalah objek wisata Santera della Ponte. Kalau libur lebaran, anak sekolah atau long weekend, macet-macet sampai sini pengunjungnya, parkirannya sampai keluar. Cuaca pagi ini lumayan cerah. Nah, masih di daerah Pujon. Di samping kiri ini juga banyak penjual, penjajah, warung-warung, karena ada objek wisata Taman Kemesraan. Nah, sebelah kiri ini pintu masuknya Taman Kemesraan. Kalau lewat daerah Pujon sini bagus ya pemandangannya, view bukit-bukit, hutan, dan ada sungai juga. Depan sebelah kiri ini adalah pintu masuk objek wisata Bendungan Selorejo. Ya,
yang berada di daerah Ngantang, Malang. Di daerah Bendungan Selorejo sini banyak spot-spot mancing, warung-warung ikan bakar. Terus di pinggir-pinggir jalan sini juga banyak rest area yang menghadap ke arah Bendungan Selorejo. View-nya bagus, view-nya pegunungan dan Bendungan Selorejo. Ngantang sini terkenal sebagai penghasil durian. Jadi di sepanjang jalan ini kadang banyak terdapat pohon durian. Nah, yang baru kita lewatin tadi adalah masuk ke kanan objek wisata Coban Ketak. Selanjutnya ini masuk wilayah Kabupaten Kediri ya, perbatasan Malang dan Kediri. Kalau lurus ke kota, ke Tulungagung, atau bisa juga ke Bandara Doho Kediri. Di kanan kiri ini banyak persawahan. Ini masuk daerah Kabupaten Jombang. Yang lewatin perlintasan rel kereta api. Nanti di depan itu ketemu jalan besar ya, jalan nasional. Kalau ke kanan ke arah Surabaya, Mojokerto, Sidoarjo. Kalau ke kiri ke arah Nganjuk, Madiun. Kita yang ke kiri ya. Di depan ini ketemu lampu merah. Nah, kita belok kanan masuk ke jalan tol. Kita masuk melalui gerbang tol Bandar. Ya, sekarang kami masuk gerbang tol Bandar dan langsung tersambung ke jalan tol Ngawi Kertosono yang merupakan bagian dari jalan tol Trans Jawa. Nah, ini keluar ke arah Kediri, Blitar, Nganjuk, keluar di sini ya. Jalanannya ini lumayan sepi, nggak banyak kendaraan lewat. Cuaca masih cerah ya teman-teman. Cuacanya masih panas.
selanjutnya di depan itu juga ada gerbang tol keluar, yaitu ke arah Magetan, Madiun, dan Ponorogo. Selanjutnya di depan ini adalah gerbang tol keluar ke arah Caruban. Tujuan ke Ngawi, Bojonegoro, Cepu atau Magetan bisa keluar di sini. Masih sepi jalanannya, cuacanya juga masih cerah. Semoga saja nggak hujan. Selanjutnya kami masuk ke rest area 538B yang terletak di daerah Kabupaten Sragen. Yang menunjukkan pukul 9:49. Ini masih di tol Solo Ngawi, sudah masuk Jawa Tengah ya teman-teman. Ya, tepatnya daerah Kabupaten Sragen. Di depan ini ada gerbang tol keluar ke arah Kemolong, Sragen, dan Purwodadi. Masih di tol Solo Ngawi. Sampai sini masih belum begitu ramai ya kendaraannya, masih jarang satu-satu yang lewat. Kita beriringan sama bus Mira, yaitu jurusan Surabaya, Madiun, Solo, Jogja. Depan ini ada gerbang tol keluar ke arah Solo, jadi yang mau ke Solo keluar di situ tadi ya. Dan ini ciri khasnya ada jembatan ini ya, ini berarti lewat kota Solo, Surakarta.
dan memasuki tol Semarang Solo. Udah masuk Semarang ya teman-teman. Itu tadi gerbang tol keluar ke arah Ungaran, Bandungan. Dan kami sering kali lewat Semarang sini pas hujan ya. Padahal tadi cerah-cerah cuacanya, sekarang hujan, mendung gelap. Beberapa kali lewat Semarang sini kena hujan terus. Oh, tambah deres teman-teman, hujannya deres banget. Sampai jarak pandang terbatas. Yang penting selalu hati-hati ya, konsentrasi. Kota Semarang sudah lewat ya teman-teman. Sekarang sudah memasuki kota Batang. Jadi tadi dari Semarang Kendal dan sekarang sudah sampai di Batang. Cuacanya masih hujan, tapi nggak begitu deras. Depan itu adalah jembatan yang paling ikonik di jalan tol Trans Jawa, yaitu jembatan Kalikuto. Sangat instagramable. Sudah agak reda ya hujannya. Yang mau ke Pekalongan bisa keluar di sini. Ada Pekalongan, Kajen. Sekarang kita masuk rest area lagi ya teman-teman. Rest area KM 319B yang terletak di daerah Pemalang, Jawa Tengah. Kita cari parkiran dulu. Waktu menunjukkan pukul 14:44. Kita istirahat dulu di rest area. Setelah cukup istirahat, kami jalan lagi ya. Dan kebetulan hujan lagi. Setelah tadi reda, sekarang kembali hujan. Terlihat pemandangan gunung
mungkin Gunung Selamet kali ya, di daerah Pemalang arah ke Tegal. Hujannya sudah reda ya teman-teman. Ini yang mau ke arah Guci, Tegal atau Slawi bisa keluar di gerbang tol keluar tadi. Nah, itu objek wisata Guci. Kalau lurus ini ke arah Brebes, Jakarta, Cirebon. Di sebelah kiri ini ada rest area KM 260B, yaitu rest area heritage bekas pabrik gula yang terletak di Kecamatan Bulakamba, Kabupaten Brebes, Jawa Tengah. Cuaca masih mendung ya teman-teman, sunsetnya nggak kelihatan. Yang mau ke Losari, Ciledug atau Kuningan bisa keluar di sini, gerbang tol keluar ke arah Kuningan. Sekarang sudah masuk jalan tol Palikanci, Palimanan Kanci. Thoughts of you in my mind. I wonder all the time, when will I see you again? I wanna run away to you. I wanna run away to you. Tadi keluar arah Plumbon, ini sudah masuk daerah provinsi Jawa Barat, yaitu daerah Cirebon. Ntar lagi masuk jalan tol Cipali. Di sebelah kiri ini ada rest area 1 KM 164B, daerah Majalengka, Jawa Barat.
Tol Cipali ya teman-teman. Waktu menunjukkan pukul 17:25. Struggle to keep inside. You must be tired, 'cause you're racing in my mind. Yang mau ke Cikamorang atau Indramayu bisa keluar di sini ya. When will I return? When will I return? Thoughts of you in my mind. I wonder all the time. When will I see you again? I wanna run away to you. I wanna run away to you. But one must wonder, I wonder. Ini udah agak remang-remang ya, udah menuju malam, ntar lagi gelap. Nah sekarang sudah sampai di gerbang tol Cikampek Utama, udah sekitar jam 18-an lewat. Daydream my way to you. Memories aren't hard to find. Memories of you. The way you take me away. Ini masuk daerah Karawang, Kabupaten Karawang. Struggle to keep inside. Kalau udah masuk Cikampek itu lalu lintasnya ramai, jalanannya banyak truk-truk besar, trailer, dan banyak kendaraan juga yang datang dari arah Bandung. When will I return? When will I return? Sekitar pukul 19:20-an kami keluar di gerbang tol Grand Wisata Bekasi. Ini masuk kawasan perumahan Grand Wisata, perumahan mewah seperti Kota Mandiri. Ada mall, apartemen, kafe-kafe banyak, ruko-ruko, restoran, bank-bank, semuanya ada di sini. Tempat wisata juga ada, danau.
Ini masih keliling di dalam perumahan elit Grand Wisata Bekasi. Jadi perumahan ini seperti kota ya teman-teman. Ada rumah sakit, pom bensin, alun-alun juga ada. Malam ini kami memutuskan untuk menginap dulu ya teman-teman. Besok pagi baru kembali melanjutkan perjalanan ke arah Merak, nyebrang ke Lampung, terus ke Palembang.